Assalamu alaikum warahmatullah. Mare mu Soninko, Soninko xammu kano, o da xa kuɲi, o da xa nuwari, xa do xa mare me kani, ba xumba tunkara. Na mo xarangani Nema Hydroponic, Gambia, dingira be gani Welingara, ke salatini xadawari, a haramparen ni, a gemunten ni, ke ɲi birini jinna noxondi, tampile do bito kare ganda wari, a dinkan ni, a gemunten ni, mexe sunta ke salatiya, xadawari, ke salati, a tiɲe ke hayba, a dinka ɲani de, a gemunten ni, mashallah, a haramparen ni, a yaxe ŋa ɲi mukuyi, ken da koy nanti, ke kundu hohonta ke noxona ganta xaɲa yonkin caha. Alhamdulillah, wala Allah tiga moxo siri, golle ŋa, a wa terni ti moxo ŋa Nema Hydroponic, xa ga noxo su xana salatin komandi. An ga noxo su sere kunda noxondi, Allah bo xilli 7441280. Wona ariti ma an ga laxe ŋa, keni salati yawe, a senne ɲani, mexenta ke, ke madalla saxa bito moni me, a ga saxa bedi laxe ŋa, xobe ŋa joxa kammayi, awa, salati ke su furuxu faraxante ni, ken peti ke, an ga noxo su an no komandi, wona salati liti xa kan noxondi, a do kakumba.